Masana bwino ni nthawi yankhani kuno ku MBC ndipo muli ndine Amin Musa. Kumapoyamba nayi mitu yake. Profesa Arthur Peter Mutharika wati ndiokhumudwa ndi zomwe anthu ena akuchita mboma pa nthawi ino pomwe boma likusintha. Akatswiri za umoyo ati dziko la Malawi likukwaniritsa pangano lomwe maiko amu Africa anagwirizana kupereka 15% ya ndalama zomwe maboma amagwiritsa ntchito pa chaka ku ntchito za umoyo la Abuja Declaration. Munkhani za masewero kulumikizitsa osewera matimu a golf ati nkufunika kwambiri kutukula masewerowa mdziko muno. Ndipo munkhani yathu yoyamba mwambo olumbiritsa Profesa Arthur Peter Mutharika kukhala mtsogoleri wa dziko lino komanso Justice Dr. Jane Ansah SC kukhala wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino uchitika loweruka pa 4 Oktoba pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Izi malingana ndi kalata yochokera ku unduna wa zofalitsa nkhani. Malingana ndi chikalatachi undunawo ukukonzanso malo ena omwe anthu adzakhale akutsatira mwambowo pakanema, ndipo malowa ni monga bwalo la zamasewero la Sivo ku Lilongwe, bwalo la Katoto ku Mzuzu ndi bwalo la zamasewero la Mangochi. Yemwe akhale president wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati ndiokhumudwa ndi zomwe anthu ena akuchita mboma pa nthawi ino pomwe boma likusintha ndipo akuchita zinthu mophwanya malamulo. Zina mwa zinthuzi ndi kupatsana ma contract, kulipirana pa ntchito zosiyanasiyana, kukwezana maudindo, kulembana ntchito komanso zinthu zina. Chikalata chomwe watulutsa ndi wofalitsa nkhani za president wangosankhidwayo a Shadrack Namalomba chati izi zikuonetsa kusakonda dziko kwa anthu ena ndipo zitha kuchotsa chikhulupiriro mwa anthu ena pa boma lawo. Chikalatacho chati Profesa Mutharika akuchenjeza omwe akuchita izi kuti alekeretu ndi kuti akapanda kutero ayankha mlandu. Timene fotokoze pano kuti dziko lino ngofuna kumalikonda, tili dziko limodzi lokha, dziko lake ndife la Malawi, tilibenso dziko lina lililonse. Pa nyengo ino imene tikulidikira kulumbiritsa kwa His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, pali nkhalidwe woyipa umene kuchitika kuboma, makamaka amene amakhala ma controlling officers oyang'anira ndalama, wolemba anthu, ogula katundu, olipira ndalama kuboma. Chimene chikuchitika nchakuti malamulo a dziko lino adapereka ndondomeko yakuti pamene zisankho zachitika ameke alengeza His Excellency Professor Arthur Peter Mutharika akunena pano motsapshatira konse kuti ameneyo asamalire chifukwa kuti zimene zoterozo athakumangidwa nazo, adzamangidwa nazo, ndipo ntchito idzamuthera. Komanso ma decisions kapena zimene ziganizo zochitikazo kapena ma contract amene akuperekedwawo, kapena ma promotion amene akuperekedwawo, kapena ma payments amene akuperekedwawo, onsewo ndi ma payments oti zonsezo nzosavomerezeka pa malamulo, ndi kuti zakhala kuti contract yo si contract iso zonsezo zidzabwerezeretsedwa, ndipo pazakhala kuti no amene apanga zimenezo nalandira chilango chowayenderera. Bungwe la Malawi Electoral Commission lalengeza zotsatira za chisankho cha aphungu m'madera 224 mwa madera 229 mdziko muno. Mwa madera 229 wa zisankho za madera awiri sizinavomerezedwe kambaka zovuta zina, ndipo madera ena atatu zisankho zinayimitsidwa kambaka mavuto ena. Ndipo mwa madera 224 omwe alengezedwa, chipani cha DPP chikutsogola ndi aphungu pafupifupi 80 motsatiridwa ndi aphungu oyima pawokha. Ndipo chipani cha Malawi Congress Party chili pachitatu ndi chiwerengero cha aphungu oposera 50. Wapampando wa bungwe la MEC Justice Annabel Ntalimanja wati chisankhochi chayenda bwino kamba kuti zinthu zimayikidwa poyera. Malingana ndi gawo 96 la lamulo loyendetsera chisankho cha president komanso aphungu a nyumba ya malamulo ndi makhansala, madandaulo onse amene tinalandira tinakhala pansi ndipo taawunikira ndi kuwalingalira komanso ndi kupanga ziganizo zoyenerera. Amene anadandaula ena tawayankha kale, koma ena pokhala kuti madandaulo amabwera ndithu kufika madzulo ano, pofika mawa madzulo tikhala titawadziwitsa ziganizo zimene commission yachita.
koma titsimikizire odandaula onse komanso mtundu wa Malawi kuti dandaulo lililonse tinaliunikira, ndipo pamene tikuwulutsa zotsatira izi ndiye kuti madandaulo onse tawalingalira, ena ayankhidwa kale, ena akhala akuyankhidwa mawa malingana ndi nthawi. Kwa iwo amene akhale kuti sakhutitsidwa ndi ziganizo zimene komishoni yachita, mwa malamulo ali ndi ufulu opita ku bwalo la milandu la High Court kukapempha kuti bwalolo liunikire ziganizo zimenezi masiku 7. Tsopano tifotokozere kuti taunikira zotsatira zonse zimene tinalandira pa chisankho cha president, ndipo mukuunikira kwathu ndi kutsatira malamulo taona kuti chisankho cha aphungu a nyumba ya malamulo chinayenda bwino. Bungwe la asing'anga azitsamba la Traditional Healers Research and Counseling Association latsindika kufunika kutumiza odwala kuchipatala kuti akapimidwe asanayambe kuwapatsa thandizo la mankhwala monga momwe malamulo a bungweli akunenera. Mkulu wa bungweli a Collins Kaonga amayankhula izi ku Mzuzu atapereka ripoti la zachuma chomwe akugwiritsa ntchito chochokera ku boma la Malawi ku konsolo ya mzinda wa Mzuzu. Alex Mwangosi walemba ripoti ili lomwe wawerenga ndi Blessings Gondwe. Poyankhula atapereka ripoti la zachuma ku konsolo ya mzinda wa Mzuzu, mkulu wa bungwe la Traditional Healers Research and Counseling Association a Collins Kaonga wati ndalama zomwe boma linawapasa zathandiza kuphunzitsa mamembala komanso ntchito yolimbana ndi HIV and AIDS. Akaonga ati mwazina apempha asing'anga azisamba kuti aziyamba atumiza odwala kuchipatala asanawathandize kuti akawapime. Ife monga sing'anga tikulimbikisa kwambiri kunena kuti sing'anga wina aliyense akamarandira wodwala pa chipatala chake choyambirira ayenera kuti ayambe amutumiza ku chipatala za boma kapena zimene zili za mission zovomerezeka ndi boma kuti akayezese ngati ali ndika chirombo ka HIV kapena ai. Mukulu woona za HIV and AIDS ku konsolo ya mzinda wa Mzuzu a Augustine Gama wayamikira bungweli chifukwa chogwiritsa ntchito bwino ndalama zomwe analandira. Ndifosanga kwambiri kuti gulu la asing'anga lakhala pamodzi. Monga mudziwa kuti munthu mmodzi kufikira kumakhala kuvuta, koma akakhala gulu ngati mene achitiramo chimakhala chokweka tikakhala nkhani iliyonse kuti tafikire. So mmene iwo azipanga kukhala gulu limodzi talandira ndipo tayamba kale kugwira nawo ntchito. Boma la Malawi kudzera ku bungwe la Non-Governmental Organization Regulatory Authority Ngola linapereka ndalama pafupifupi 9.6 million kwacha ku bungweli kuti ligwiritse ntchito. Anthu okhala dera la Area 24 mu mzinda wa Lilongwe ndi okondwa kutsatira zomwe yachita konsolo ya mzindawu pokhazikitsa gawo lachiwiri lomanga nsewu kuchoka ku Mtaya kukafika pa Penyenye. Gawo la nsewuli likuyambira pa bwalo la Mtsinje kukafika pa malo otchedwa ZBS ku derali. Olive Piri walemba ripoti ili. Pofuna kupititsa patsogolo mayendedwe mu mzinda wa Lilongwe, konsolo ya mzindawu inakhazikitsa gawo lachiwiri la ntchito yomanga msewu wa Mtaya kuchokera pa bwalo la masewero la Mtsinje kukafika pa ZBS kumayambiriro a mwezi wa Septemba. Mmodzi mwa anthu okhala ku Area 24 mu mzindawu omwe amachita business yophunzitsa ana a Rosalia Kabota ati amakumana ndi mavuto osiyanasiyana ndi nsewu omwe amakhudza business yawo. Iwo ati nsewu umaterera nthawi ya mvula zomwe zimachititsa kuti makolo ena alephere kupititsa ana awo ku sukulu ndi kumatsitsa chiwerengero cha ana okaphunzira. Nsewu unakumbika kwambiri. Ngakhale tikhale kuti tili pa galimoto olopa njinga mayendedwe athu amakhala ovuta fwa mwambiri ndi mokumbika. Moti nsewu ukati wayikidwa tala ndiye kuti mayendedwe athu adzakhala osavuta. Alfred Zebedia ndi mmodzi mwa anthu omwe amayendetsa galimoto ku Area 24 mu msewu, ndipo akuti ndi okondwa kutsatira konsolo ya mzinda wa Lilongwe kukhazikitsa ntchitoyi. Ife tonse omwe wataukoza tikhala osangalala kwambiri ndipo utipindulira ifo choti nthawi ya mvula umakhala ndi matope ochuluka komanso ma business athu timalephera kuyenda chifukwa cha matope
ndiye ataukoza tisangalala kwambiri. Pakadali pano mmodzi mwa akuluakulu ku konsolo ya mzinda wa Lilongwe a Julius Tsogolani ati akuyembekezera kuti ntchito yomanga gawo la nsewuli iyamba sabata loyamba la mwezi wa Oktoba. Phase 2 ya nsewu umene uja inasayinidwa pa 19 September. Nsewu unochoka pa mitsinje kwa pa ZBS, especially that piece. Iyamba 14 days from 19th of September, which is around the 3rd of October. Ndiye kuti tiyembekezera kuti contractor atakhala pa ground first week of October and proceed to execute the contract. Msewu omwe uli pafupifupi makilomita 1.4 kuchokera pa bwalo la mtsinje kukafika pa ZBS ku area 24 mu mzindawu aumanga ndi ndalama za pafupifupi 2.5 billion kwacha. Olive Phiri, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo tiyeni tionenso mitu yake. Profesa Arthur Peter Mutharika wati ndiokhumudwa ndi zomwe anthu ena akuchita mboma pa nthawi ino pomwe boma likusintha. Akatswiri za umoyo ati dziko la Malawi likukwaniritsa pangano lomwe maiko amu Africa anagwirizana kupereka 15% ya ndalama zomwe maboma amagwiritsa ntchito pa chaka ku ntchito za umoyo la Abuja Declaration. Mu nkhani za masewero kulumikizitsa osewera matimu a golf ati nkufunika kwambiri kutukula masewerowa mdziko muno. Yapeka osafuna makobiri zake hizo anzano akuphula cash kudzera mu cash yapweka pa MBC TV1 ndi MBC Facebook page kuti mulowe nawo mmasewerowa. Imbani *4342*9# lowetsani nambala ya matikiti omwe mukufuna kugula. Muli ndi kuthekera kugula matikiti mpaka 10 pakamodzi. Lowetsani pini yanu ya Airtel Money kapena mpamba. Raffle ticket iliyonse ndi 400 kwacha. Mukatero sewerani ndi kuyamba kuwina migolo ya cash. Anthu amphumi azisankhidwa kuchokera m'maere tsiku lililonse live pa MBC TV1 ndi Facebook page yathu. Masewerowa ndovomerezeka ndi bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority MAGLA. Anthu ochepera zaka 18 sayenera kuchita nawo masewerowa. Ndondomeko ndi malamulo zidzatsatidwa. Takulandirani ndipo tikupitira ndi nkhanizi. Katswiri pa za umoyo Dr. Matthews Ngwale wati nkuteka kuti dziko la Malawi limakwaniritsa pangano lomwe maiko amu Africa anagwirizana kuti azipereka 15% ya ndalama zomwe boma limagwiritsa ntchito pa chaka ku ntchito za umoyo. Dr. Ngwale yemwenso anali opampando wa komiti ya za umoyo ku nyumba ya malamulo wati chisayeneni panganoli boma la Malawi lakhala likupereka ndalama zochuluka ku magawo ena omwe amakhudza umoyo. Godfrey Maocha ali ndi ripoti ili. Mu Oktoba mchaka cha 2001 maiko amu Africa pasi pa bungwe la African Union analonjeza kupereka 15 kwacha mwa 100 kwacha iliyonse ya ndalama zomwe maiko amagwiritsa ntchito pa chaka ku ntchito za umoyo. Dziko la Malawi ndi limodzi mwa maiko omwe amaoneka kuti akuvutika kwambiri kukwaniritsa lonjezo la mgwirizanowu. Koma Dr. Matthews Ngwale akuti dziko la Malawi likwanitsa kale lonjezo lake potengera ndalama zomwe boma limapereka ku magawo ena omwe amakhudza umoyo wa anthu. Ife kwathu kuno Abuja Declaration kukusabisa ndengani tukapena timakwanisa kuma kutolilipo nirakuti zambiri nkhani za umoyo ife kwathu kuno imapezeka tuna ministry osiyana-siyana komwe mukangano kwanzatu kamazi kachita kagwezi Abuja Declaration amangana ndalama zimene zaperekedwa ku Ministry of Health but so kwathu kuno tikozana kuti ministry kwangani yaza umoyo tikupeleka ndalama zambiri zina zipita ku Ministry of Agriculture kanyana za HIV and AIDS zina zipita ku Ministry of Water koma mazi aji ndi umoyo soto koma ndalama zimene zilimamwendika ku Ministry of Health mupezanso kuti ngakhale a president ali ndi mabudget awo
ukuzana za umoyo amene amapanga office of the president and cabinet ndaba zilezo sinowerengeza ndeni nani nabo mbuyo kuti my economist ayangane pale posomele pamene pale ndama za umoyo mitaka mwiki kuti ata ukuzana ndiye akuja dikuchita mita kuja declaration aziyangana ndaba za umoyo zimene boma la Spain. Abetha Bangala Chikadza ndi president wa bungwe la akatswiri za chuma la Economic Association of Malawi ECAMA. Iwo agwiza anthu tangwale mwachisanzo iwo akuti ndalama zomwe boma limapereka ku ulimi zimathandiza nkhani zokhuza thanzi komanso umoyo wa anthu. Kuona kumene kukutha kukhala koona ndithu tinene kuti ndikoona ndithu chifukwa chokuti ngakhale Malawi maoneka kuti sikukwaniritsa kwenikweni imene pangano limene litimati Abuja Declaration ku nkhani ya za umoyo yokuti mwina maboma kapena boma lililonse lidzika ko pafupi 15% ya chuma chake chimene chimakhala cha mchaka ku nkhani za umoyo. Tikaonetsetsa pali zinthu ndithu zambiri zimene zimaphatikizana ndi za umoyozi mwachitsanzo mwina ngati zimene zimaperekedwa ku water board madzi mafunding amene ndi ntchito zina ndi zina zimene zimakhudza za umoyo tikaziphatikiza ndithu zitha kumafikira ndithu pa 15%. Mwachitsanzo mu ndondomeko ya chaka chino ya chuma ya 2025-2026 imene inaperekedwa mu parliament boma linayikako 9.2% ya chuma chake ku za umoyozi komanso tinaonanso 9% itapita ku za ulimi. Ngakhale timaona kuti allocation ya ku za umoyo ndiyo cheperako kusiyana ndi 15% imene mwina ili mu mgwirizano umene boma linasayinira. Tikaonetsetsa mwina zimene zimaperekedwa mwina ku za umoyo ku za ulimi ndi zinanso zothandizira ku za madzizi zithaso kuthandizira ndithu kuti zifikitse mulingo umene timaoneka ngati tikulephera. Mtwiri za chuma ku School ya Malawi University of Business and Applied Sciences MUBAS Dr. Frederick Mangwanya Banda agwiza ndi achikadza komanso kutotangwale. Iwo akuti anthu omwe amalembera zakuchuluka kwa ndalama zomwe zimapita ku umoyo aziwerengeranso ndalama zomwe zimapita ku magawena omwe amakhuza umoyo wa anthu. Abuja Declaration imalimbikitsa maiko kuyika 15% ya chuma chawo chapachaka ku ntchito za umoyo. Komabe pokhala kuti umoyo ndi kachitidwe kabwino zimayendera limodzi ndikuyenera kuti anthu ona za chuma aonekenso mmene angawerengere chuma chopita ku gawo la za umoyo mdziko poganiza madera monga za ulimi za kachitidwe kabwino komanso za madzi. Izi zingapereke chithunzi chenicheni pamomwe dziko likuchitira poyesetsa kukwaniritsa mulingo wa 15% wa chuma chawo chapachaka omwe umayenera kupita ku ntchito za umoyo. Zaka za mbuyomo boma la Malawi linakhazikitsa nthambi monga yona za thanzi komanso kulimbana ndi matenda a HIV AIDS yomwe inali mu ofesi ya president ndi nduna komanso nthambi yona za uchembere wangwiro yomwe inali mu ofesi ya president. Godfrey Maucha, MBC News, Blantyre. Ndipo papitirira nkhanizi bungwe la Action Aid Malawi lati mavuto omwe akudza kamba kakusintha kwa nyengo momwe dziko la Malawi likumana nawo akudza kwambiri makamaka ndi chifukwa cha ntchito za mafakitale ndi zina maiko ochita bwino pa dziko lapansi. Poganizira ngozi zosiyanasiyana zomwe dziko la Malawi lakhala likumana nazo mbuyomu monga mphepo ya mkuntho, chilala komanso kusefukira kwa madzi, bungwe la Action Aid Malawi lati mavutowa akulepheretsa chitukuko cha dziko lino. Mkulu wa mapulogalamu ndi ndondomeko ku bungweli Wells Chigwenembe anati dziko la Malawi likupitirirabe kuvutika
kamba kuti dzikoli limagwiritsa ntchito chuma ndi katundu osiyanasiyana pothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi mavuto odza kamba kangozi za chilengedwe. Kuno ku Africa cyclones amene amakhala kuchitika ng'amba kokoka kwa nthaka, chilala, madzi ndi zina zotero zimene zimaononga misewu kandi infrastructure yathu, masukulu, zipatala. Muona kunena kuti zonsezo zimabwera chifukwa chonena kuti mayiko olemera akuluakulu ndi amene akuononga kusintha kwa nyengo. Ndiye tikunena kuti waonetsetsa dziko la Malawi limavutikira kwambiri chifukwa chokuti nthawi zonse limayenera liyike ndalama yokuti macyclones aja kuononga kumene kwachitika kandi kuphawombe kunsanje ndi madera osiyanasiyana, misewu ija ikonzedwe, miyoyo ya anthu isamalidwe, masukulu kandi zipatala zimene zaonongeka boma libwezeretse. Pofuna kuthana ndi mavuto akusintha kwa nyengo, bungwe la Action Aid Malawi likusindika kufunika kwa mugwirizano wa mayiko pa dziko lonse lapansi kuti ateteze mayiko ovutika pa nkhani ya chuma. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lalengeza za kukwera kwa mafuta a galimoto kuchoka pa 2,530 kwacha kufika pa 3,499 kwacha pa lita ya petulo, komanso diesel kuchoka pa 2,734 kwacha kufika pa 3,500 kwacha. Kudzera mchikalata chomwe bungweli latulutsa, bungweli lati lachita izi kamba ka kusakhazikika kwa ndalama ya kwacha komanso kukwera kwa mtengo onyamulira mafuta kufika mdziko muno. Ndipo monkhani za masewero, kulumikizitsa osewera matimu a golf ati nkofunika kwambiri potukula masewerowa mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a timu ya Mzuzu Golf a Silas Msoya anena izi pamapeto pa mpikisano omwe osewera masewerowa anakonza ku Mzuzu. Rodoviko Nyirenda wadza ndi zambiri. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a timu ya golf ku Mzuzu a Silas Msoya, ndondomekoyi ithandiza osewera chichepere kuti aphunzire masewero a golf. Masewera amenewa anali pachibale, timati social golf. Mwezi uliwonse anzathu akudwangwa akabwera mwezi ngati umene abwerera September, ndiye kuti ifeyo October tizipita kudwangwa. November anzathu akudwangwa abwera kuno ku Mzuzu. Choncho tizisewera choncho. Masewera a golf kwambiri ku Mzuzu kuno timafuna kuti anzathu achichepere anyamata ndi amene tifuna kwambiri kuti no ayambe kusewera golf. Mmodzi mwa akuluakulu aku timu ya golf ya kudwangwa Achemba Nthakoma anatosewera masewerowa apindula kudzera ku masewerowa, ndipo atinso timu yawo idzayitananso matimu osiyanasiyana ku bwalo lawo la Kasasa kudwangwa. Kawiri ifeyo aku Kasasa timasewera golf every weekend. It's part of ndi mbali ya kukhwimisa thupi lathu, nde timakhala toka koma tikufunanso kuti anthu ena azitijoyina. I think pakali panopa tukuyang'ananso anthu akudwanga konko kuti ngati angakwanise kumatijoyina sizikhoza khala bwino, koma akabwera Mzuzu zithandizaso kwambiriso kuti message ipite patali. Pamasewerowa Hassan Fazili wa timu ya Dwangwa ndamene anapambana kuposa anzake, pomwe wachiwiri anali Thomas Maropa kudwangwa, ndipo Miraj Muhammad aku Sun Belt Mzuzu Golf Club anali achitatu. Pakadali pano timu ya golf ya Dwangwa yati ndiyokhutira momwe lili bwalo losewererapo masewerowa la Sun Belt Mzuzu. Rodoviko Nyirenda, MBC Mzuzu. Ndipo monkhani zathu zakunja, ndondomeko yatsopano yomwe atsogoleri a maiko a Israel ndi America agwirizana ili ndi kuthekera kothetsa nkhondo mdera la Gaza ku Middle East. Mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump ati atsogoleri a maiko omwe akhudzidwa ndi nkhondoyi
ayamikira ndondomekoyi ndipo iwo ati ali ndi chikhulupiriro kuti ibweretsa mtendere ku Middle East. Telson Magombo ali ndi nkhani yonse. Apa nduna yaikulu ya Israel Benjamin Netanyahu inauza atsogoleri ku msonkhano wa United Nations kuti nkosayenera kuti Palestine ikhale dziko palokha kamba kuti atsogoleri a dzikoli akhala akuchitira zauchifwamba dziko la Israel. Izi zinachititsa atsogoleri ena kutuluka m'nyumbayi kamba kosagwirizana ndi mfundoyi ponena kuti uku kuphwanya malamulo. Koma posachedwa apa atsogoleri a maiko a United States ndi Israel anakomana nkugwirizana mfundo zomwe zithandize kuzesa mtendere ku Middle East. Mwafundozi ndi kuphatikizapo kuti dziko la Israel lileke kuthira nkhondo magulu a Hamas ndi kuti asilikali ake asamutsidwe mdera la Gaza. Kuphatikizapo magulu a Hamas akuyenera kutula pansi zida zawo za nkhondo ndi kupereka akaidi onse omwe anagwidwa pa nkhondoyi. Izi zikachitika mdera la Gaza muzafunika boma longogwirizira mosogozedwa ndi nthumwi za dziko la Amerika. Bomali lizakhala likuthandizidwa ndi maiko osiyanasiyana ndi cholinga choti mtendere ukhazikike. A Trump ati ndondomekoyi ithandiza kusintha zinthu mdera la Gaza. Dziko la Israel linayamba nkhondo yolimbana ndi magulu a Hamas mdera la Gaza kuyambira pomwe gululi linachitira zamtopola anthu a mdera lakummwera kwa Israel mchaka cha 2023 pomwe anthu oposa 1000 anaphedwa ndipo ena oposa 200 anagwidwa ukapolo. Telson Magombo, MBC News. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu koma tisanasiyane na insomito yake. Profesa Arthur Peter Mutharika wati ndiokhumudwa ndi zomwe anthu ena akuchita mboma pa nthawi ino pomwe boma likusintha. Akatswiri za umoyo ati dziko la Malawi likukwaniritsa pangano lomwe maiko a mu Africa anagwirizana kupereka 15% ya ndalama zomwe maboma amagwiritsa ntchito pa chaka ku ntchito za umoyo la Abuja Declaration. Mu nkhani za masewero kulumikizitsa osewera matimu a golf ati nkofunika kwambiri potukula masewerowa mdziko muno. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mwana ndine Amin Musa, mwakoma nonse.